Olen Teele Pehk, koostöökogu juht ja ka muutusjuht. Et aitan erinevaid suuri protsesse disainida ja ka käivitada ja ka mõelda selle peale, kuidas nende protsesside elluviimine siis teostuks nii nagu oli planeeritud või muutused ka sinna sisse kirjutada. Ühesõnaga, et tulemus iga oleks. Ja üks selline algatus on käivitumas ühe suure seltskonna ülikoolide vabaühenduste toel, mis puudutab siis Eesti tuleviku, Eesti 2100 ja just inimvara vaatest. Et kui palju meil siin inimesi on tulevikus, kas me kultuurina hääbume või me tahame kasvada või me tahame samasuguseks jääda. Ja nüüd selles kontekstis see on väga suur ühiskondlik muutusprotsess, mida juhtida. Mida vedada, mida ka niimoodi üleriigiliselt ja väljaspoole riigipiire valguvalt, et kuidas tagada, kuidas strateegiliselt tagada see, et iga üks saab aru, et see on tema mure ka ja siis riigijuhtimise vaatest, et võetakse see vastutus kogu seda siis ühiskondliku debatti vedada sinnamaani, et meil tekiks ühiskondlik kokkulepe, et mida me siis tahame, kas me tahame nutikalt kahaneda või me tahame säilitada sellist arvu, mis meil praegu on või me tahame tegelikult tuua massiliselt välismaalt mujalt inimesi sisse. Tegelikult juba isiklikus plaaniski on väga keeruline mõelda sellistest tuleviku abstraktsetest teemadest, et tulevik on midagi, mis on natuke kontrollimatu, ebamäärane, et liiatigi veel on sellistest nagu laiematest ühiskondlikest asjadest pikaajalises perspektiivis nagu raske inimestel mõelda. Aga näiteks meie oma selles arengustrateegite kursusel proovimegi vaadata läbi neid erinevaid tehnikaid ja meetodeid, millega oleks võimalik soodustada seda ja võimaldada inimestel mõelda läbi need arengu sellised arenguetapid ja visioonid just selle eesmärgiga, et kus me tahaksime siis mingis tuleviku aja hetkel olla. Näiteks ka, nagu Teele Pehki küsib, et selle 100 aasta perspektiivis on meil väga hea kasutada näiteks strateegialoome tehnikaid või arengustsenaariumite koostamise tehnikaid. Et nende eeliseks on just see, et me hästi põhjendatult püüame läbi mõelda ja argumenteerida, milliseid samme on meil vaja teha selleks, et me jõuaksime nende ja nende selliste arenguvisioonideni või eesmärkideni, mida me endale seame.